mwananchi ime y'ebunge ya South Mugirango ekaunti ya Kisii, abajumbe Silvanus Osoro bweka bw'ebunge eyio ya South Mugirango, Sairi Janda bw'ebunge ya Nyaribari Chache naboigo omoimereri bw'ekaunti ya Kisii omosike Donya Doris Aburi nigo baboria abakenya gotategerera amariogi na ribaga riaye kogenderera kwerikia inse y'omoroberi o SHA ekero omoroberi o SHA nobwate obuya bwaye naende borobonge gochia ase abakenya ba kawaida. Musikue mkifuata sometimes so much si, watu ya siasa sana, kitu nakwambia wachana na hii kitu ni mbaya, wachana nayo. Register for SHA, it is for your personal good. Mnasikia kanisa? Register for SHA and pay. Ile siku utapata challenge utakumbuka. Lakini mimi niko na program yenye nina launch hii September ya kuregister watu wote ambao wako 55 years and above na niwalipie mwaka mzima katika kanisa hilo. Serikali hii ya Rais William Ruto, nikimalizia, angalia mambo ya SHA. SHA leo hii imelipa over 49.5 billion katika hii taifa ya kusaidia wale watu wa, wa hali ya chini kabisa. Wakati wa NHIF tulikuwa na watu milioni 6 Kenya mzima kutoka Uhuru ambao wameweza kuregister. Leo hii tukiongea, SHA iko na watu wameregister milioni 25 kati ya milioni 50 kwa chini ya miaka miwili. Erio Mheshimiwa Osoro akaba, Moroche goika oyo, nabwo batang'anete ase okwerikia, okoba bamanyete omonto ase okoinvest nase oborwaire, rigori riria nyagetari rire igoro, bamanya gocha batotebia intwe ntwerikia. Chingaki echi chi'omwancho omorigereria omosike Osoro.